ha lo moetapele ha o tlameha o be moetapele a mafufa o ka bua ka thata ho bua le batho fela mantswe a hao a tswang lemeng la hao e tlameha ne be mantswe a hlwekileng a ka ba matla a ba mantswe a Sesotho fela a ska hlohlontsa ditsebe a ska hlohlontsa ditsebe ile hore hape ntho kgolo o tlameha be ka kelellong ke kgotso ha ke tseba ba ntse re tla empa number 80 ya tla e bua ka kgotso e re Basotho ba kopana kaofela ba boloke kgotso ba tlohela ho lwantsha ka mpa ba thusana fela ka mosebetsi ho ba ka nnete hlile Basotho o hlokomela merabe e meng hantle ka molao ha ke le Mosotho ke bona Mosotho e mong ke tlameha ke re ke thole moya ke mohaeso enwana ke gore le hore na o tswa kae empa re ke a tseba hore o tlo ntshetsa gore ha le Mozulu ho tlameha ho dula hona le ntho eno le mo batho ba natshi hana le leng le buang ka ho tswana hona ha bona batho ba batsho re compare le batho ba batshweu ho tshweu di tswana makgowa hangata ke batho ba ha ba nkelane khaba empane ba emelana ntho eno ka mbalo moghalemella yona ka theko ke tla etsa mohlala ka batho bana ba Natala ba Mazulu ha ba kopana Gauteng ba re ke bo Wagethi kwa haeso hore na o soka nga go phe Scotini manbane ha na taba le ntho ha fela ile wa heso ha ile batho ba batsho ba kopana mohlomong mafatsheng a mang ba re ke Maafrika kapa ke motho wa motsho jwalo ka nna jwale di ntho tse kang tseo di tshwana ntse tse kopanyang batho tse ka etsang hore o ska utlwa o batla ho lwantsha Mosotho e mong hobane o nka ile ngwaneng ha re dile Gauteng mona kaofela ke re tlola re batla go phela ha bona jena o tshwere ka nqane ke tshwere ka nqena ntate re ka ba tshwere ka nqene Thando a tshwere ka nqene wa bona hore ke team hona le ntho ka etsebang ke sa etsebe kapa ka etseba o sa etsebe le yena wa bona re ka kgona hore thusana mpa na ga lwantshana e mo le mong o ke ba tlo jwetsa motho hore na ke lo lwana ke lo tla ka ntho itseng e le hore e sele monna le fuba sa hae wa bona ene ho itjara ha ona thuso ho ba le nwa ihle e shwa o bane tsamaile mo ha o ka kopana nwa tse pedi mo kapa tse tharo ba le ya mali mpa ile ngo tla kwa e chance ka mali ba ka kopana le tsona di le 4 mono icon o nwa tse ka mono wa baleya ha ona ntho tla etse le gona re kopane re na le khotso re nka hore re Basotho re bana ba motho a le mong ho bana o ka sheba ona jena dintweng tsena tsa dikoreana ho lwana Basotho fela ene ba lwantshana le Basotho fela re qetane le disipute gampa re sa bue dintho tse ding tse ngata empane e sale dintho tsena di qala tsa mmino wa koreana wa morao jena so le batho ba ngata haholo ene le tsela tsa go thu nakong ke o iphetetsa nakong ha o le sure motho eno ke ene empano sore bitsong la o tshoha hobane ha o tshwara dibetsa o ba le tswalo akere motho a tshwara dibetsa o ba le tswalo ene ba tla o lahlela ka pele ka nnete o tlo fumana ka ngwe o tlile le motho a go le bana ba elellwa go tla motho a senang lebaka o bona e ba thapa ba thapa eno e telele le bana e mong le mo batla hore a qeteletsa a ikgotsofadise jwale ke kgomo ya moshate wa e hapa o molato la e o hlotse ntse le molato hobane o tla motho ka di-face ya go bue mahlo mare le wena o go bue matsoa fela o ntse hore ke motho a tlile mare le wena o tlo nka matsatsi o ikoka gore her ha ke re hlokong no tla motho ke ntho eno jwalo ba ke na le ke re ke nahane fela ke re haebe
cassette tsa pele mminong ne di kana ka palo. Ke tseba hore o tla tlhabolla ho tloha mane strekeng sane, o bolo tswa strenke se itseng, o ntso mametse fela mmino fela le bokgabane bono ba puo ko go ithuta o itlhabolla ntho tseno kaofela. Ha o sheba nakong tsena tsa ha jwale, bona hore bongata bo sa leyo ka nnete, ko re pina le yona ya ntse kgaoha tsebo ena e leng hore rona re le batho ba batjha ntse re labalabela, mme re batla ho ithuta ho yona e ya e kgaoha nako ena kaofela. Ene kore ke nahana mohlomong jwalo ka nna ke sa amane le motho ono, re amana ka pina enana kapo cassette enana e leng hore e tswile, ene ke hore e ntlosa ha ke le bohlokong, ya nthabisa nako ena kaofela. Ke utlwa bohloko le nna e ntse se ntate wa kapo rangwane kapo abuti kapo wa bona ka e le fela hore ke Mosotho. Ene ke hore ke etsahala se sa feleng nako ena kaofela. Ene ke hore ke a nahana jwalo ka motho wa ntate, ke hore ke ntho e tshwarang jwang ha boima ha qeta wena ngwaneso. Basotho ba amana kaofela. Basotho ba amana kaofela. Empa ile taba ya hore ka nako nngwe ba dula dibakeng tse fapaneng. Ha re tle ho tloha ka diboko fela, o tlo fumana rona le Bafokeng, hona le Bataung, hona le mang, batho bana ba ntse ba nyallana je. O tlo thola hore ka nako nngwe thwe ke kgaitsedi ya ntate wa ke rakgadi wa fihla a nyalwa kae mohlomong a nyalwa mohlomong o Motaung, o fihla a nyalwa ke Matebele. O fihla ho ba leloko leno la Matebele. Matebele ana mohlomong a tloha Kuthi mona a lo phela Mokgotlong kapa Qacha. E mong o lata wa Qacha o tlotla Motisa mo. Dintho tsena ha o tlotla o di etsa kaofela, diboko tseno kapa thathamole o tlo fumana hore batho bana ntse le mothapo o le mong. Ntse le mothapo o le mong ha tata Lesotho le lenyane. Ntse le mothapo o le mong, ba mpa fela ba fapane ka moo ba ileng teng. Ya ba bang se ba rona re ka nqena ono ka kapa ka hodimo thaba kapa re ka tswa ponela. Fela ha o ka sheba o tlo fumana hore thapo eno ntse e rokeha ho fihlelletseng, e fihla mane mo e le hobane Mosotho e mong le e mong hore e be la ba shaba seo sa Basotho, ho na le ntho e ba kopanyang. Ba ka nnete ho ba ka nnete wa bona ha o le ka mona nang ke dula ke hlalosetsa batho ke re mona e tla be le pata e yang kwana e le building ka mona ka mane ho tjeka. Ke re mangolo Lesotho ko ho phatlalletswe motswano o supa ko go le maybe 3 hours o hlahelletse. O hlawe ha le mane ke a tseba ne ka pere ke a fihla kapo ke etsang ko bontsha fela hore ha ke bone molemo hore re ka be hore hona le ntho e ka be ntse re tsa re be ra tsekisana mohlomong hoba ka nnete tlamehile bene re tshwarane ka matsoho. Mmino ona wa rona wa Koriana ka mokgwa o bonang Mazulu mohlomong a o thabela ka teng, Maxhosa bo mang ba ohle ko bontsha hore tlile ha se mmino fela. Ha se mmino fela. Ona ke sa ke hore o ikgethile ka tsela ya ona ebile wa hlompheha, mara ha morao nna ke bona ehlile o so theohile serithi ka tsela e nngwe e makatsang haholo. Hantle o theohile serithi wena ntate wa ka, a se patuwe. Ene o theohile serithi ke diketso tsa beng ba mmino oo ba binang kapa le batho ba haufinyane le batho ba binang kapa batho ba sponsorang batho ba binang. Hona le motho e mong a ka nna ntsha tjhelete fela go lo bina a ba go hlabe. O hlaba mang? Ha o tho o hlabe o lo hlaba mang? Ke yona taba e. Hobane a ntshitse tjhelete o utlwa hore ha o binne ka itseng a ka khona man, motho ona o hana o lwana. O tjho hore ka nako o ka nna lwana le motho o sa qabanang le yena o kgotsofatsa sponsor kapa sekgele kapa mang a batlang go bile hobane batho ba hae group ya mohlomong e powerful o feta ya morwana dintwa. Ke re motho ha a batla ho lwana mohlomong a ka joina Bosole. Ha itle Bosole mono o joina Bosole ba tla ba o train le ho lwana go se ka ikela fela hobane o tla fumana ho batho ba ba tshwere dithunya le ho thunya hatsi. Go bana fela ona le sethunyana o utlwa ka o save. Ga ntho o kotsi
o tshwara sethunya o sa se trainela o sa se tsebe e sa ka nnete nako ngwe o batla o thunya motho a mona fe ha le mola o tla etsa yena a ka o thunya o le mola wa bona ke yona ntho eno ba ke hantle ke ntho tse ntse di etsala tse ile bane ke diphoso kaofela ke ntho o tla fumana motho ka nako ngwe o thuntswe ka kulo tse bo 14 kapa tse kae go bontsha gore motho ana ile mono ke motho a sa tsebeng go thunya ha se bo thunya o itlamme ka dintho tsa sa ditsebeng ba fela ana le lefufa le bohloko bono ba ka pelo nako ngwe bila sa lwanele le yena a lwanela motho mo ka nnete bona ha e kwana nang gona re tseba re le bashanyana re ka molamu fela go thoganya mona kgaolwa ke letla ka molamu re batsane re fodisane maqeba ebe ho fedile jwale mona nang ntho ke ena ho thwe sethunya e tlileng eno le di-supportera tse buang haholo tse ba bona ntho eo ya batho ba ba sa bineng ba ratang go theletsa dintwa mo di-Facebook se ga mang ha re jena o kobisa mang e ka bantse di bineng tse ngata because o tlo fumana ga ba ntse go utlwana o so ntshaba so tsamela kwana le na se ke ya kwa se ke ipotsa motho la ile kopana le na se ka ba sang re tse boga e se le nthwane se re ho makala ho nwa kana go ngana ka botsa gona hela mo lwana ke sa o bona hantle gande o eme jwang ho itsala hande se ntse le qholotse go le mutlile ngwane o go yana na ha hla o tlo re and headway sentse lo palama hape man di rekotong man dibini tse ntseng di lwantshana tse ding e hle hona batho ba qabaneng je direct ba ba qabantswe go di supporter kapa ke mang fela buang holo go bashana bana se bonana go ke bona ba ya le body di fatelana magwele ne di fatelana magwele ka mosebetsi bana mosebetsi wa Koreana o ntse thusa malapa o ntse isa bana dikolong o ntse ga dira batho diphahlo o ntse ba ga dira dijo o ntse etsa dintho tse ngata ya le be ka ga mosebetsi o ne be le bane go ba le go le la ntwa jwale e thefula mfela mosebetsi jwale thefula mosebetsi thefula moruo thefula moloko o tlang gobane batho ba lwantshanang ba o tlo fumana boholo ba nako ke batho ba ka tlase o le mo tse 30 kapa tse 40 a se batho ba bangata ba nang le 40 kapa 35 ba ntse mmeleng mo e do go je bana ba phaka di metsi be le bobane ha ene ba ntse o tshikwa kgauti ya tlase ine tla ba ke bona ba kentse ntho tsa ntse tala tsena le mo wa ba ke metsedi ena ha isa le yo ba se ba le dinthong tsa dikoriana ba le dina ba bang a se le gore ba rata ba mpa ba tlisitswe ke taba go fela bana ba batla mosebetsi